Раҫҫейӗн ташӑ тӗнчине кисрентернӗ ТНТ каналӑн ташӑсен проектне хутшӑнакансем ҫӗршыв тӑрӑх ҫӳресе мастер-классем ирттереҫҫӗ. Шупашкарта акӑ ҫав маттурсенчен пӗри пирӗн ентеш Александр Волков килсе курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Александр Волков «Ташӑсем» проектӑн кастингне хутшӑнса пурне те хӑйне евӗрлӗ стильпе тӗлӗнтернӗ. Ҫӗнӗ йышши фьюжн юхӑма Александр хӑй шутласа кӑларнӑ. Ташӑра вӑл готикӑлла бруталлӑ япӑх сӑнарсене кӑтартать. Ҫакӑн пек техника ташӑсенче ҫукпа пӗрех. Проектӑн пултаруллӑ 25 ташӑҫисен йышне лексе Егор Дружининӑн командинче пирӗн Волков куракансене тӗрлӗрен те тӗрлӗ ташӑсемпе савӑнтарнӑ. Эфиртан эфира унӑн пултарулӑхӗ ӳссе пынӑ. Шупашкарти ташлама юратакан ҫамрӑксене ентешӗмӗр фьюжн ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗ. Пӗрле тӑрса асӑнмалӑх сӑн та ӳкерттерчӗҫ. Ҫакӑн пек ҫӑлтӑрпа тӗл пулса пӗрле ташласа пурте савӑнчӗҫ. Чӑваш Ен ташӑҫи Раҫҫейри ытти хула тӑрӑх малашне те тухса ҫӳрес кӑмӑллӑ. Фьюжн стилӗпе видеоуроксем те ҫырасшӑн. Ташлама кирек хӑҫан та пуҫлама пулать. Чи пӗлтерӗшли хӑвӑн ума мӗнле тӗллев лартни тата ӑна пурнӑҫлама мӗнлерех тӑрӑшни, тесе ҫирӗплетет Александр Волков. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Николай Яковлев.